Emang bayi itu, tuyul itu. Lah kita masih baik-baik, biar falling in love tuyulnya sama kita. Oh iya ya. Kalau kita galak-galak ntar dia takut ya. Iya, baik-baik ya. Iya. Fatme, kagak nape. Hari ini lu boleh nyuruh Salim apa aja, eh? Suruh nyuci kek, ngepel kek, betulin plafon kek, kagak nape kok, ya. Gih, sono. Oh, tak, tak, tak. Ya udah sono cepet. Udah, Pok. Jangan kata sendal kayak begini, tokonya bisa gue bayarin. Ya udah deh, nih, Aye punya sendal yang bagus, Aye jual murah untuk Bang Salim. Mana? Ini. Jangan-jangan lu boleh nyolong di masjid ya? Enggak kok, enggak. Gimana? Mau nggak? Coba gue lihat. Bagus juga nih mas sendal lu. Ya udah gue bayarin dah. Berapa ya? 40.000. Timbang 40.000. Kecil buat Salim. Nih. Tenang. Nih. Ya, Mat. Cuma ada 20, Mat. Ribet dong. 20.000. Ya udah. Nih, sebelah aja. Ya, lu. Bagaimana makainya gue? Emang gue makainya jingkring? Ya udah kalau nggak mau balikin. Ya udah, sepasang aja sini buat gua. Ya udah. Ntar sisanya kalau kita ketemu impas. Lunas. Ya udah. Yuk, kita makan bakso yuk. Makasih ya Bang Salim. Makan lu biar kenyang. Lumayan, dapat sendal baru. Makasih, Pak Ustadz. Oh. Oh iya. Ini sehat nih, jalan nggak pakai sendal, kena batu-batu kerikil tuh. Wah, sama juga refleksi. Pak Ustadz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana lo kelayapan aja kerjaannya? Musola udah bersih belum? Ya, Pak Ustadz pakai nanya. Kalau Salim udah keliling kayak begini, tandanya musola semuanya udah beres. Udah kinclong, Pak Ustadz. Kenapa, Pak Ustadz? Ini kayak sendal gue. Ya, Pak Ustadz sembarangan kalau ngomong kagak disaring dulu. Ah, ini sendal baru beli, Pak Ustadz. Ya, kali aja tokonya sama. Emang Pak Ustadz beli di mana? Kalau ayo udah jelas ketahuan, beli di Cahaya Terang. Kalau Pak Ustadz di mana? Gue di toko Sinar Terang. Tuh kan, udah jelas ketahuan beda tokonya. Cahaya sama Sinar beda-beda tipis sih. Ya udah jangan marah, gue kan cuma nanya. Bukan gitu Pak Ustadz. Lagi Pak Ustadz ngaku-ngakuin aja, mentang-mentang di sendal mahal. Emangnya Salim kagak mampu apa ya beli sendal kayak begini? Lagian Pak Ustadz, zaman sekarang masih nyeker aja. Malu sama orang Pak Ustadz. Yaudah, Salim mau pamit dulu, mau sholat asar ya. Assalamualaikum. Salam. Bang, kalau bawa kemana tuh tuyul? Mat, jaga mulut lo. Jangan ngomong sembarangan. Bapak Demo, tukang nolong. Hah? Aduh, gawat bos. Jangan-jangan dia tahu kalau kita nyolong sendalnya Ustadz Tomat. Nah, ketahuan sekarang. Gue bilang juga apa? Jangan nyolong sendalnya Ustadz Somad. Kalau kita kena batunya gimana? Diam dulu, Ti. Bos, gimana kalau kita libas saya tuh tuyul? Bantang, siapa mau turun? Mau turun, Toman? Ya udah. Tuyul, jaga tuh mulut. Gendut jelek, jaga mulutmu. Ngapain lo ketawa? Cepat kejar, ayo tangkap. Cepet kejar. Songong ngeledekin kita. Wah, kurang ajar ya bosnya. Tahu beneran tuyul yang kali ya. Kabur, kejar. Emang gitu dia, kagak bisa diem. Bener-bener ajaib ya. Makhluk apaan sih tuh? Alah, apa Ibu Kayu? Beli apaan aja, Pok? Oh, itu doang. Bentar, Pok. Ini kembaliannya. Udah, nggak usah. Kembaliannya buat sopan aja. Buat beli susu. Makasih banyak ya, Pok. Alah, bisa tajir kayak Fatimah ya. Ih, nyong sih gelem deh bayi ajaib. Tuyul kayak kue. Nah, begini, apa aduh kita mesti cari akal. Bagaimana supaya kita bisa dapetin tuyul entu? Iya. Bagaimana? Iya. Ayo. Iya. Assalamualaikum. Salam. Bang. Berhenti dulu. Jagain warung bentaran ya. Emak mau pergi ke pasar belanja. Mak ikut, Mak. Kapan mau ikut? Tapi jangan nakal ya. Iya. Ya udah yuk. Yuk. Copotin sepatunya, Tong. Pergi dulu ya, Tong. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasar. Ini dia Mpok Time. Waduh. Nggak apa-apa, Pok. Ayo udah lama kagak ngirup udara seger. Mpok pasti habis belanja ya, ya kan? Tuh lihat, banyak bawaannya. Mpok pasti keberatan, biar ayo bantuin ya, Pok ya. Deh, kagak usah. Kapan digendong aja sama Bang Salim. Waduh. Ya udah nih, gendong. Ya, jadi anaknya nih. Kagak nape, langkah awal. Kali aja gue sekarang gendong anaknya, besok-besok gue gendong emaknya. Ya kagak, nyengir aja lu. Waduh. Waduh, ini bocah kagak ada sopan-sopannya lu. Gue cubit lu, berjerasa, mumpung emaknya kagak ada. Nangis-nangis lu yang puas. Waduh, ya, gue bisa ngomong lu. Waduh. Kenapa? Dicubit sama Bang Salim. Ya, waduh, lu kelewatan lo. Masa anak gua lo cubit? Gua zamannya kagak pernah nyubit dia. Ya ilah, Pok. Ayo daripada nyubit diem dengan nyubit empok. Ya ilah. Lu dia bantuin kagak sih? Iya. Gendong yang benar. Awas. Waduh. Lu kagak sekalian aja masuk keranjang lu. Gue lagi bingung nih, mikir bagaimana caranya tuyulnya si Patme jadi milik kita. Ya, nyontek mikir disin Mbak Kayu, Nek. Waduh. Bener gendongnya. Iya, tunggu ngapain pelan-pelan. Kurang ajar. Patme! Kurang ajar lu ya. Ngapain nyuruh di demenan gua gendong tuyul lu? Hah? Aduh, Pok. Lagian siapa yang nyuruh? Orang dia mau sendiri kok ngegendong. Ah, jangan banyak ngomong deh. No, lihat no sampai keringetan basah begini nih. Ya ilah, Pok. Ini bukan keringat, air kencing. Mau dikencingin. Ayo, pret. Kita kan mau nyolong bayi itu, tuyul itu. Lah kita masih baik-baik, biar falling in love tuyulnya sama kita. Oh iya, kalau kita galak-galak tadi takut ya. Iya, baik-baik ya. Iya. Patme, kagak nape. Hari ini lu boleh nyuruh Salim apa aja, ya. Suruh nyuci kek, ngepel kek, betulin plafon kek. Kagak nape kok, ya. Ki, sono. Oh, tak. Ya udah sono cepet. Yuk. Tong, ajak main topan nih, Emak mau jaga warung, ya? Iya, Mak. Yuk, topan main ya. Mantong ya, sama Bang Tong ya. Ya. Main di sini yang topan jangan nakal ya. Iya, Mak. Ya udah. Ya, nggak bisa jalan. Mama Kek, tuh janda gatel kan udah jalan. Ini kesempatan kita buat culik.